Me a ungil di ta sils el mei er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in, e chelechang kuk temel a Kausisechakl. Me a kot e kuk tia el techall e kureng a suliu. Aki medengei el uase chelecha el taem e kede oumesingd e di ngar er a keblid, le ng kede ngar er a distancing. Diak kede sal kldibel e kede blechoel ngar er a kakerous el basio me ng kom kmal mesaul el kuk mo sebechiu el tune in el mei er a channel 38. E dirrek el chelecha el ta el sandei e kede dirk ngar er a chelsel sel pandemic, sel rechad er a Ngebard a oleker er ngii el uase ng klou el threat el mla soiseb er a beluulechad el rokir. E kid a dirk chelsimer a skojo er kid me a ngemelachel er kid me a ngera el kirel a rechad el ngar er a omerael el mei. Me ng ngar er ngii a rengelekel Belau a remlo er a Guam e dirkak lemei, me a rengelekel Belau el ngar er a skuul er a Huiriping, me a Taiwan, me a Siabal, me a bek el bedengel a skuul me a bek er a beluulechad. E a bebil er a tekoi el kim renges e try el mengetiit a ikel embassy er kid er a ikel beluu el ngar er ngii a rengalek er a Belau el ngar er a skuul er ngii a dirkak a ta el communicate er tirke el ngalek. Me ng diak lodengei el uaseng ng mekerang a tirka te mekerang a teletelir, e a lebebil er a taem e tia el lockdown a kmal affect er tirka el ngalek e tirka diak a ududir. Te ngar er a skuul me a lemetacherbeserir me se ta er a tekoi el mla dubech. Dirrek el chelecha el ta el sandei, ng dirrek el ngar er ngii a social media, e a tilobed el uasei a kabelment er a Taiwan. Kabelment er a Taiwan a mla tebedii a meirei er ngii el mo er a embassy er a Taiwan er a beluu er a Belau. Me aki oumera el uasei te mlo er a test er a elii el rokui. Le sel kot el tekoi el cheldecheduch a uasei sel diall el tilobed er a Belau el mo er a Taiwan, ng ngar er ngii a resmecher el ngar er ngii. Me a Taiwan a mla tebedii a tekingel el mo er a rokui el chad er a Belau, a rechad er a Taiwan el ngar er a obis er tir er tia el Belau el uasei bo er a test el rokui me bo dodengei el uasei a Belau ng ground zero er tia el tekoi er a virus a data ngiluu er a kmo ngker. E a Belau a ltobed a tekingel e ng uasei kede di mle test er tirke el ngar er a front line. E ngii a ngar er ngii a party el mla er ngii tirke el chad el mla er a, el mei el mla er ngii er a Palasia me a bebil er a, me a rechad er a Belau a mlo ngmasech aike el diall a betok. Te oltirakl er a ta er a co-sponsor er tia el tekoi el Mister Kesolei. E ng dirrek el mlo ngmasech er a diall. E ng di dirkak a tekoi el mer kid el uasei kid ngera me kede, ngera me diak a mesisiich el tekoi el mo er tirke el rokui el mlo ngmasech er a diall el uasei bo er a test. Dirrek el chelecha el ta el sandei, a daitorio er a Belau a ulengchengchii a bul. Ng ulengchengchii a bul e te ngar er ngii a locha merau el chad er a Sina, te chad er a Cambodia, te chad er ker el kilengei el donate a udoud, donate a bebil er aika el test kits el mei er a beluu er a Belau. Me ng mla er ngii a skoki er a rechad er a Belau, kora, kede kora mla mo smau el diak a skoki. Ng ua el kora kmal mlo omechas a rengud er a skoki el suebek er a beluu er a Belau, ng mlo er ngii a omesodel e te uasei tiang a skoki el bla el charter er ngii a merau el chad er a Sina, chad er a Cambodia. A Ngirmang a olab a detail me ak mo ask er ngii. El ulab a bebil er a donations er ngii el mei er a kabelment er kid. Me aikei a di bebil er a tekoi el ki mo mera el uasei ng kired el kora mo remutech el sel uldasu el uasei kid a kuk mesuk a udoud a dirk ngar er a Olbiil er a Kelulau. Te dirk kaititekangel er ngii me ng kora mo lmuut a ikel tekingel a Ngirmang el uasei kom di kaititekangel er ngii e ng suebek a chetau. Me aike kid a bebil er a tekoi el ki bo mengedecheduch er ngii er chelecha el ta el sils, chelecha el ta el sils. Me ak kora di nguu el mer isei me a nguu el ki nguu el msa Ngirmang. Ka domuchel er kau le ng kora di kid el tedei. E excuse er a ta er kemam er a Mister Kesolei. Ng ngar er ngii a lurruul er ngii e mle bed er a belngel a ked. Me ng uase excuse er ngak mo diak se ng ngar er ngii a ta er a ngerachel el kungedmokl er ngii me ng sei a uchul me diak el ngar tiang, diak el kelsakl, me di mlo er ngii a ta er a urerel, me sel mei el sandei e ng kuk mo sebechel el mei. Ka lek beskau el kingol e Ngirmang me ng kora mo subechir aike kid el bebil er a tekoi el ki mo mera el se ng kired el Belau el mo medengei er chelecha el taem. Me a kmal ungil chodechosong e mo er kemiu el omes me a lorrenges er chelecha el taem e bo er a idung, omes er ngak el kuk koumeng er chelechang, me kumaskuu. Le ng mlo klou a renguk el uase ng mlo kede nguu a chesimer, le ng diak a chad el smecher. Ng di sel lemei E tekingel a kabelment er a Taiwan el uasei ng ngar er ngii a 21 el soldau er a Taiwan er a Navy el mle er a Belau e mo er a Taiwan el oba rakt, tia kid el rakt, e ng liluut el tuobed a delebengel. Me a uchul a kuk kumeng er chelechang le ng kumeng me ng kuk lak nguu a secher er a hmei tang. Me a lechub a lsekum ak kuk smecher e lak kuidii el mo er a hmei tang le ngak a Ngaraidung a mla er a kurang. Ulemes er tirke el Navy er a Taiwan el ouiakiu. E dirrek el, tirka kid el mla er a diall. El demonstrate a karate me aike el rokui. E dirrek el mo mengedecheduch er a rebebil er tir. Me ng dirrek el kora suebek a renguk. Ng ungil me mo mask e aki mo smecher. O, me ng sei kid a, e merekong e ng locha kmal bleketakl, kmal di eru el tekoi. E dirrek tirka el chad a mle smecher er a Taiwan, e mei e dimlak bo lecholt el uasei te smecher, te mei el lmuut el oba rakt me a belurir. Me a lechub e te mle er tia dimlak el secher, mle er tia ng ua rakt er tia. Me ng either tir a uleba rakt el mei el lmuut el mong, me a lechub e kid a uleba rakt e oidii el mo er tir. Ng di sel kumes a kora kmal mesuub er ngii, e omes, uasei ng locha meringel a lsekum te ngiluu a rakt er tiang. E merael er a 15 el kebesengil a ongedei el buil, e mla mo ta el buil me a derengel, e dirkak a chad el mo smecher er tia kid el rakt. Locha telkib el meringel. Me a locha di sel kumes el uaseng, sel denguu el omesuub e ng locha sebeched el uasei, te uleba rakt er sel mer tiang, e ng di mlo diak el cholt, e te lmuut el oba rakt el mo er sei, me a omolt er sel lechong. Me ng sei kid el chelechang a kumes er ngii, me ng dirrek el uasei me a lsekum te uleba rakt el mei, e dimlak bo lecholt el uasei, e ng di mle sebechir el oidii el mo er a telechar. Me sei a uchul me ak uasei a kuk mla mo medakt, me ng mla mo soak el mo lmuut el mo er a Melekeok el mo aika er a bo er a idung, me ak muloch er a belngel a ked er a Melekeok er a blik. E ng di ng kmal mera el tekoi. Ng kired el mo kerekikl, le tia mera el lemei, ng kodall. Ng di kired el mo mengeteklii el uasei tirke el chad el ua ngak el mlo er a kurand, me a rechad el mlo er a diall, me tirke el mlo er a party er a PRC, se mle klou el party, chad er a Belau. Mo lmuut er a mengeteklel Belau, kired el mo er a skeng el rokui. E a kumdasu el bo er sel chelecha el mera el mei el ta el Sunday, at least el bo lemerek chelecha el buil, e bo dodengei el uasei ng diak a smecher tirke kid el chad. A lsekum sei kid a mo mekedmokl, ng locha kired el mo chesimer er tia el Belau. Me ngak a kmal oumera el uasei ng kired el mo chesimer. Ng kired el mo chesimer er a rolel a business me a rolel ongdibel me a rokui el klekool me aike el rokui el tekoi er a Belau er chelechang. Le ng medengei el uasei ng diak a rakt. Ng di lsekum ng ngar er ngii, at least e ng sebechel a kumes kid a mla ko mekedmokl el hospital er kid, sebeched el lsekum ng ngar er ngii a chad e te nguu el mo osmerii e mekerur. Ng diak, ng di hale ke mo orrenges er tia. Tia sel ta el ngar er ngii a omerael el mei er a Belau el ngar er a ikrel Belau, e ng omuchel a 14 el klebesei. Sel ta el lebo er ngii e ng omuchel a 14 el klebesei. Me a sel lorael a diall er a Taiwan, e ng doltirakl er a sei kid el ochur er tirke el chad er a Taiwan, ng mla mo sebeched el open. Te kuk ngar er ngii a chimo er a skoki el mle er a elii. Me ng kuk start at 14 days er chelechang. Le ng diak el sebechel el kuk di excuse er tia el chimo. Even though ng chad er a custom, me a rechad er a immigration, me a rechad er a cargo, me a mo olsiuekl er sel diall. Me ng mechas a renguk er a kabelment er kid a lekora di irrenrir e ng di beot el tekoi tia. Tia demad er ngii el sebechel el uaisei. Ng diak mechar le bai kuchais er sel skoki a telkib el medengelii, le kmo sel a ber. Sel ltobed sei kid el babilngel a president el waive er a aike el requirement er sel skoki, sel langmei, airline er a Cambodia el mei. E ak dirrek el mlo remurt er ngii er a elii el mo osiik a uchul el uasei tiang ngera uchul. E aika kid a tekoi el bla kbetik, e mla mes a babier. A skoki a mle aika el jet el oltak a rechad. El oltak a ikel dongu me a klekedall, mo lmuut er aika el mask a ngar er ngii a ngar er a 10 el telael, me aika el ikel kora bililt tirka el chad el mo er a buil, aika kid el, aike el betok el equipment el kmal, me ng ngar er a okedei me a derengel, el cheral a 1,100,000. El donation a aika ngeseu er a chad el ngklel a Lee Yusin. Ngka el chad a merreder er a kombalii, el tia el kombalii a ngklel a Horizon Group Incorporated, a kumes er ngii, E ng ngka el chad, kumes a ngklel, e ng chad er a Chinese. Chad er a Sina, ng di, se ng resident er a Cambodia el. Me ng di ngka kid a mle donate aike el klalo. El oltirakl er a ongit er a ngeseu el mlo er ngii. E ngka kid el chad, ak mlo metik, e ak mengedecheduch er a President er a Senate, e ng sechelil a President er a Senate me a Speaker er a House. Me sei kid el ua sel deleongel, e kid a mlo er tia el chelebuul, e te olengit a ngeseu er ngii, me ng mo durokl aike el ngeseu el mei. E sei me a mle meringel a llechul el uase sel lemei, tirke el chad a skoki e dimlak sebechir el mei. Te di mlo er sei, e a rechad er a Belau a mlo olab a, mlo olekerd aike el klalo. Aike el kmal betok el klalo. Kumes er tia el, aika el siasing er ngii, se skoki, ng kmal betok el klalo, te ulekerd, e mla mo meketeketang el taem el olekerd. E aike kumes el rokui a kuleba sel list, e kumes er ngii, e ng sebechel take care er a secher er a Belau a lsekum bo er ngii, er chelecha el mo lmuut er a 10 el rak, me a mera el betok el klalo. Diak a dibus er ngii. A le kbeskau tia kid el uldesuek e me a dirk ngar er ngii a tekingem er a uchei er a lebo er ngii. Ailang a tekingel a Boris Johnson, el merreder er a UK. Me ngii a mle kot el mo smecher. Tia el rakt a diak liiu er a remerau, me a diak liiu er a remeteet, me a diak liiu er a ngii di el donations. Tia a rakt. Omechedelekel me ke mo smecher, me a obeleleu me ke mo smecher, me a omerau me ke mo smecher, me a ng tekoi er a health er a beluu er a Belau el rokir. Kid a medengelii a Surangel and Sons, le ng tilobed a tekingel el uase ng mle order a mask el dirrek el enough er a rechad er a Belau el rokui. Test kits. Test kits. Ng di ng uleak a process. Ng mla er a diall el mei, kede check, e ng mo er a stoa er ngii e ng oltobed. Me ng sel donations a kired el appreciate er ngii. Ng di sel skoki, ng dimlak loltak a rakt. Ng ta sel confirm el mei er ngak me a rechad el omes er kid el uase se clean el skoki. A 14 days a diak lomuchel er sel touchdown sel skoki. Le obo er a Guam e ng diak el sebechir el kongei er a uaisei el tekoi. Obo er a Saipan e ng diak el sebechir el kongei er a uaisei el tekoi. Obo er a Merikel e ng totally ban a rechad er a Sina el diak el bo er a Merikel. Me a kumdasu e kid a, ak di melatk aike el tekoi el mdung e, er a uchei er a lebo er ngii a comment er ngak el bo er ngii el rubak. Kmal soam el mer tiang e kmo ngak el uase, kede di ousbus a medobed. Kid ng diak di ousbus a medobed. Chelechang kmal mo bleketakl, chelechang mo medengei, ng diak kudesei ke medengei me a lechub e ng diak, ng ngar er ngii a skoki el mera el mei er a Belau er a ta el Sunday, el olab a cargo me a mei. Di mle kede mera el diak a rechad. Tiang a ngar er sei kid. Aika di mle cargo el me kmeed, dimlak a rechad el me kmeed, me dimlak a omes. El sils ngar er ngii a skoki el mera el mei er a bek el Sunday, me tia kid a tang, e kau a medengelii sel bo merek el uase, ngar er ngii sel mle oltak a tirke el patient el mlei, e kuk oltak a teru el patient el mei. Sei kid a uchul me ak simbai. Sel diall el mlei a dirrek el uleltak a dongu er kid me a ngar er ngii a smecher er a chelsel. Sel tekoi er a rakt a diak el sebechir el decide el uase ng mlei ng diak. A lak de bo deteruul er tia el 14 days quarantine. Me omorrenges a test. Omorrenges a tekingir a remerreder er kid er a lekot el omuchel tiang. E te dilu a rebek el chad el uase kemiu el ngar ker me ker a diak komei, me a lechub e komei, komei el mo 14 days quarantine. Me obo er a Guam e ke 14 days quarantine. Di for some reason e ng ngar er ngii aika kid el excuse er a rechad er a Belau as if e ng sebeched el control er a coronavirus. Ngak a di ungil er a renguk aika el rokui, ng di sel mo smecher. A lsekum ng Merikel me ng mla mo kmeed el ngar er a 500 el chad a mad. E ng mekerang a kabelment er kid a guarantee el uase diak, kemiu a bo msecher e kede kldmokl me ng diak omad. Kede mekerang e ng mad tekingir tirka el chad el mer sechelirir e totebet. E dirrek el mekerang me tekingir el uase aike el klekedall a diak a rakt er ngii. Ak di kmo el uaisei, e ka hale kbeskau er ngii el Wilter me. Diak, aike el klalo ng mlo er ker e Moses. Ngar er a quarantine. Ng dirrek el ngar er a quarantine, e di diak kudengei el uase aika el cargo, aika el container me aika el klalo el cargo, aika ng dirrek el ngar er ngii a rakt er ngii, ng diak kudengei, ng kora el kmal bleketakl el uase a rakt a mo er a lsekum a chad a mo rutii e smecher, mo rutii tia el klou, e ke mo rutii mo smecher. Ng di kuk lsekum a rakt er chelechang a rechad el ulengasech er sel, aika el klalo, a lsekum te ulengasech er a Macau, e a rechad el smecher a merrut er ngii. E chelechang e ua el sikang el mei er a Belau. El mei er a Belau, e chelechang e ka medengei, e ka skoki, ke mla skoki me ke medengei. Ke fumigate me, e chelechang sel rakt ng di ngar er aike el klalo. A lsekum ke, let's say, ngar er ngii a chad el smecher, e merrut aike el. Lulekasech aike el klalo. A uchul me a beluulechad a ngar er a lockdown. Alii, ng diak di le ta el Belau me a delongelel a Taiwan me a Belau. Beluulechad el rokir a chelsimer. Le ng diak oba answer er tiang. Ng diak a ngii di el chad er a beluulechad, tirka el kot er a rubak el toktang er a Merikel el dorrenges er tir. Me ng diak loba answer er tiang. Me a uchul me ak simbai er kid, ng ua doba answer. El uasei ongka kid a sebechel el mei, ngke diak el sebechel el mei. Tirka a sebechel el imam te mei, tirka diak el sebechel el imam diak el mei. Tirka a sel tekingel a minister. Tirka tirke el allies er kid. Therefore, ng sebechir el mei. Kid tia el dirk mlo merek el witness er a beluu er a Taiwan. El mle er a Belau me te meskid a kmal ungil el cheldecheduch me a ngerang, di sel lebo a Taiwan a ta er tir a smecher. Te 24 er tir a smecher. Me ng aika el rokui a ngeso el mer kid me kede appreciate er a ngeso el mer kid. Ng di health er a rechad er a Belau, sei a kumdasu e ng kot el important. Sel kumes er a kabelment er kid, e aika el bebil er a tekoi el donguiu er a simbung me a omerellir, a kuk ngar er a bab er a health er a remechebuul el chad er a Belau. Sei a kora di. Ng diak, ng di chelechang a uchul me ng kora kmal critical a. Chelechang ng dirk ngar er ngii a kora, a diak de sir er ngii el tekoi el uasei a rechad er a Taiwan a sel mle kot el tekingir el uasei te mlo er a Belau a nguu el mei. Chelechang a kurrenges el kom mla change aike el story. Even today, ng kuk ngak a omdasu el uasei ng dirkak bo dodengei el uasei ng ngar er ngii er a Belau, ng diak el ngar. Ng diak, a kumdasu ng uaisei, ng mera el ng kirel mo er ngii a siraber er a ua aika el tekoi le ng ngak a elii, e ak mengedecheduch er a rechad er a Taiwan. E te uasei tia kid el tekoi er tirka el 24, a uchul me a Olbiil er a Taiwan a mla start er a investigation. Me a obis er a president er a Taiwan me ng mla start el siraber tia kid el tekoi. Ngike el merreder er a soldau er a Taiwan a mla resign. Alii, mla mo merek el merreder er a soldau. Le tirka el tilobed e kuk mo er a ta el basio? O, diak, te mle er a Belau el lmuut el mo. Me ng diak, chelecha tia kid a bai, ng ua kuk mechas a renguk er ngii el uasei, chelecha kuk, kid chelecha sel kmal mle meringel el tekoi, el ua el miltemall tia el mo er ngii. Sel, tia el, sel skoki a Siabal, Japan, chelecha el ultuterir a 105 el chad el tourist el mei. Sel taem a Siabal a kmal mesisiich tia el rakt er ngii. E te mle operate el tourist er a Belau. Sei kid a kumes er ngii e ngke ngau. Chelecha tia kid tia el tekoi er a Taiwan, sel skoki el mei er a last week el tir a smecher. E me, chelecha tia kid a chimo el mermang. A bai kora osengek er ngii a uasei, a lsekum a Taiwan a tir a uleba tia el rakt, ng mla start a investigation er tir er elii ng English. E kid ng diak kuk kired el dirrek el mo omes er tiang. Le kuk dirrek el di mengedecheduch, kuk dirrek el mla kuk lmuut el rullak me ak lmuut el soak el mo kuloch er a Melekeok e diak mei. Ng di sei kid a kuk uasei, ng locha kired el kuk mo siraber er aika. A mondai er ngak a uasei, sel kuk osengek, mesubek er ngii a osengek er ngii a uasei kid, ng di kuk kumes er ngii a uasei, chelecha sel dubech e ua tiang. Aika ng diak kuk kired el kora siraber. Ng diak a doltirakl er a tekingir a remerreder er kid er a uchei er a kluk te meskau a uriul. E ng kirem el omngar ker me ker e bemdum, e ke mo er a blim el 11 a klebesei e diak mongit e ng tik. Mo lmuut er a lebo er ngii a basio el debo er ngii. Se er a ngar er a mong e dimlak a basio me te uasei ke mo er a blim e diak morael. E le te uasei, tirke el mle New England el mla er a Taiwan el mei, a ngar er a hotel 11 a klebesei. E diak oldingel er tir me a diak a ngerang. Ng di aika kid el bebil er a tekoi el moruul, aikang a ua el bebil er a chesimer el bla mo open, me ng sebechel a tereter el mei el dimlak dodengei el uasei ng siliseb. Sel insure er ngak a uasei ng di diak dodengei el uasei ng tilung diak. E ngii a le mei er a chad el passenger e mtest er ngii el secher e ng ta er a tekoi. Ng di ngak a kmal kongei er kau el uasei ng kired el siraber el uasei aike el klalo ng mlo er ker. Aike el mei er a kesu. Oi. Ng ngar er ker. Ng mlo er ker. Te meka, e make sure ngak a dirrek el diak kudengei el uasei. Ng kale le bo ngka el rubak el mo merek. Ia, ngak a di sei kid a kulekoi er ngii el uasei, tirka el meruul a briefing a kurrenges er tir, e ng diak a toktang a loker er ngii a minister el uasei ng ngar er ngii el Belau, ng diak, ng uasei ng diak a chad el medengei. Le ng dirkak bo dodengei el kmo kede mla tia el rakt a ngar er ngii e diak dodengelii. Ng ngar er ngii a possibility er sei, in fact, e ng mlo uaisei. Me sei kid a uchul me ng dilubech sel tekoi a ledul a sei, a kingiluu er Belau, ng dirrek el diak el sebeched el uasei ng dimlak el ngar er ngii el kmo. Ng diak a. Ng diak a chad el medengei me ng di a rolel a taem a ulak uasei tia el tilobed el blo er a ta er a basio el bo. Le ng kora ua ikel date a kora kmal cheroid er a ltobed er tiang me a lebo er a araib er sei. El a te uasei ng 15 el klebesei. El mo er bab a ngar er a lluich el klebesei el lorael er a Ngeaur. Oi, tirke sel tobed, sei el ngar er a news el uaisei. Ngeaur el mo lmuut el return. A last el port call a Belau, e a next a Kaohsiung. Er a April 9 e te mlo er a Kaohsiung. Oi, te tilobed er a Belau. 15 el mo April 9. Ka, le kede medengei el mo ng ua approximately ng ua di sel taem a ltobed er a Taiwan el mei. In 4 days. Me ng mekerang. E tirka a Navy me te diak di, diak di bla lebong. Ng ngar er ngii a kuk exercise er tir er a Ngeaur. E tirka a soldau er a daob. Ng di sel news a rechad er a Taiwan el kmo uaisei. 15 el klebesei, lluich el klebesei el ngar er a Ngeaur. Ng di te tilobed er tiang, e a next el lebo er ngii a Kaohsiung. Kaohsiung. Me ng dimlak a lmuut el ta er a beluu er a delongelel Belau, uchul me ngike el minister a ua el tilobed a tekingel el uasei, kele ulemuchel er Belau. Me ngike el minister er a health er a Taiwan a dilu el uaisei. Uaisei. A lmuut er a Belau. Ng diak, me ngike el merreder er a soldau a mla mla resign. A dal e tirka el soldau el ngar er a eungel a mla nguu a rechad el mo er a Taiwan. E mla mo smecher. Le mle kirir el test er tir, omkar er tir. Sei kid, me ng, e ngka a olab a ngerachel, me sel dorreder a cheldebechel el uaisei kid, e ng mo ngerachel el kirel el resign. E ngak a kuk rirrenges el uasei, uchei er a ltobed er a Taiwan, e tirka el chad a blil. Diak, se mle test er tir e diak a smecher. Se mera el tekoi. A uchul me ak di soak el bring it up. Ng dirkak a ta el krengeseterir a remerreder er kid el uasei bo mongideb er tirke el rokui. Me a lsekum ng ke mlo er a hotel. Er sel ngar tia tirke el chad, a lsekum ke mlo er a hotel e le mei ngklem, bo de test er kau. Sei kid a diak, sei diak el ngar er ngii er kid el. Mlo er a party, o mlo mngasech er a diall, kuluutaxi el oltak er a ta er tir, e ng kirem el nguu a ngklem el mo er a hospital me kede mo test er kau el kele mo oba virus. Sei kid a di chimo el tekoi el diak er kid a uchul me ak simbai er a sel lemei el kot allies er kid, e te immune er a ikel tekoi el olab a rakt e ng diak a. Ng di a ngak a kuk mla mo through er a ikel lolekoi a toktang el require er kid. Mla mo edei el kbo er a hospital er chelecha el taem. E merekong e te di, each time el kmo te se mal, te diak lomtuu. Ke mo mekerang, me ak mo soak el mo mesa toktang er ngak el soak el mlak. So se ng diak mei, me ak mo me te temperature er ngak e mekerang, se ng diak bo mtuu, ng di mei. Me ak mo. Me ng sei kid a kumdasu e ng tirka a kmal blak a rengrir el oureor er sei. Ng di a uchul me kede melekoi a border check, sel letuu a chad el ngar er a border e ng dirkak a ta el ledu el uasei aki mle check e ng ngar er ngii a chad el smecher. Te bai mle uasei, aki mle suspect me aki ngiluu el mong e a uriul a result a mle uasei ng diak el sei. Me ng kmal ua el close el tekoi. E chelecha el bla lebo er ngii a test kits er kid me a mesil me a rokui. E te mla tobed a tekingel el uasei tirke el rokui el ngar er a front line. A rechad er a hospital, me a rechad er a immigration, me a rechad er a custom, me a rechad er a ker, a mla mo er a test. Me a next question a uasei, e tirke el mlo ngmasech er a diall, me tirke el mlo er a kurandel el mo mes a iakiu, me tirke el luluutaxi el oltak er tir, me tirke el mlo er a paril, tirke kede di. Me tirka el chad a dirrek el soldau a kiliei er a PRR, me a kiliei er a. Aike el rokui el basio el blo er ngii a kired el check er ngii el kede mla mo ready me a lsekum ke smecher e bo er a hospital ke mo er ker. Ia, me a ta, ko se chelecha el kmal betok aika kid el mask, me aika el test kit el kmal betok. E bai ungil derous a chad er a Belau el rokui, aika el, sel ta el tobed el rik, e bo er a, aika e bo loumask el 15 days e telang, e kid a kmal mo medengei el uasei, a lsekum ng ngar er ngii a chad el smecher, el test er tirka kid el chad el mlo omes er tirka el chad er a Taiwan, me a lechub e te mle kmeed er tir, tirka el soldau. El test er tir el rokui, tirka a mekesai el chad. Ng diak, ng di ngak a simbai er kau. Le sel mlo merek el sandei e ke kuk ngilbetii a mask er kau. Me kede kulderechid el rokui me kede ngubet a mask er kid. E ng mla mo klou a renguk el uasei. Ng uaisei. A uchul me ng diak a answer er ngii el tekoi, me ng diak el kired el risk er ngii. Ng diak, ngak a diak, mla mo diak kumerang a Moses er a sunglass er ngii me a mask er ngii. Me a klou er ngii. Le ng mla kuk di sel sal ousunglass e ng ouglass. Ng diak el uasei ng mlo medakt el ua ikel lolekoi. Hal, ng diak el bleketakl el honest, sel bo lemekngit a osengek, a tekoi a klochang, e sel kuk bo ktuad a delebengek, a kmo mask. Ng mera el tekoi, ng diak a oi. Ng diak, ng di kumdasu a issue, a klou a belkul issue. A stop er tia el tekoi me ng diak el mera el sel a beluu. Sei a kumdasu, sei a kot el klou el tekoi. Le kid a ungil, sel rulak me a kurusia a bdeluk, kede omes er a Sel de look up to er ngii el beluu a Taiwan, le kid a ikal merekong el ta er a sechelid. Me a Taiwan a okolem el klebesei e ng mo medengei el uasei kid a mla rullii a 14 days quarantine. A le ng 60 days later er a letobed tia el tekoi er a beluulechad, e kid a okolem a rullii a 14 days quarantine. Kid a kmal mle behind. Ng di Taiwan a kmal ngar er a bab el beluu a ng mo a rakt er ngii. Tirka kid el di olengeng er ngii e ng mo a 25 el chad. A Siabal me ng dirrek el mla er ngii a skoki el mei el sel mlo merek el Sunday, e ng ngar er ngii a news er a Siabal el kechiliuii el uasei a ta el sils e te metik er a 900 el chad el smecher. Me ng di mle close Olympic me a rokui. Ng di kid a kora diak de simbai, sel kumes er kid e ng, a cheldecheduch el kurrenges er ngii a ua kede mla secure er kid. Kede kmal mla secure er kid me ng, don't worry, obo msecher e kede di mei er a hospital a mla mo er ngii a obo er ngii, as if. Ng diak lomekodall, ak di omeklatk a chad er a Belau. Ng mla mo kmeed el okoua el telael el chad er a di Merikel a mla mad. Mla chengelakl er a okoua el telael. E ngar er a 400 el telael el chad er a Merikel a smecher. E kid a medengelii a Merikel el ukeruul er ngii a locha lluich el taem el ungil er a ukeruul er kid. Me a uchul me aika di bla de bring it up el tekoi er a open a border er kid el sel ungil er kemiu me a lak el mekngit er kemiu. E a kumdasu e ng kmal dangerous el ng a retoktang er kid a kid a di medengei, ng ua bebil er a taem a obo er a hospital e ng di sebechem mo er a ukeruul e ng retoktang er kid a kuk mesang er a ngerang. Me tiang a kired el kerekikl er ngii me ak chimo er a subject el di bla bring it up. Me ng kora klou a belkul, ng di ng soak a kuk deluut el kuk lmuut el mo er a tekoi er a economy er tia el tekoi. E udele wilter. Oi, tia kid a bai kora er ngii. Oi. Me ka mle kbeskau a olkiung el ng a kumes er a government er a Belau. E ng aike el rokui el tekoi er a tia el ukeruul el bla desiseb er a chelsel a donation er a somebody. Ng dimlak a chimo er ngii el locha er a government er kid. E a ureor er a hotel me a tourism er a Belau a zero. E a olbiil er kid a dirk kaititekangel er a uaseng. E a mo llach tia el obengkel a udoud a ta er a tekoi. Ng di dirkak bo, ng di dirkak el tulebab er a lomurech er a sebechus, sel tekingel a president. Ng dirkak el breim a start el omii er ngii, kautoketok er a bingel. Sel morrenges er a remerreder er a Belau, tia el oltobed a udoud el mer kid el ledung mo olengeseu er a klengar er a remechebuul me a rechad er a Belau, a dirkak bo el tekoi. Ng di te bai kautoketok er a bingel. A le breim kuk ngka el sebechus el nguu tia el beroel e bo domii er a. Kam kora mo er sei kid e kbeskau a olkiung el mo er a economy er kid. Ngak a bai omdasu e Moses el uasei a beot el rolel a bai dosiik a cheldechulel a lsekum soad el mereng a udoud e bo lemoterekokl er a olbiil el uasei oi te kongei me a president bo lengiul a udoud el mei. Ng mla mo merek, ng mla mo merek. Oi, bo lemerek isei kid, e bo becherei a bingel, me sel bo er ngii a usbechel el kung e bo domii. E le kid a ua a guess el uasei ng techa ousbech a ngerang. Ng dirkak a rechad a dirkak lolekoi. Me ng de secure a udoud el mo er ngii, e, even though ng lleng el udoud, e kid do oker a rechad me a okiu a statistics me a ngerang el uasei te ua techa a mera el ousbech a udoud. E bo domii er ngii el uaisei. Me le bo er tirke el mera el ousbech. El mo me ng dikea el ousbech el rokui sel okolem el million a kulekoi er ngii. E doluut a ikel bebil er ngii el lmuut el mo er a bank. Me lak bo lebelsel. Le kmla metik er a chelitechetud el ngar tia kid el tekoi er a rolel a udoud er a irechar me a chelechang. Sel lsekum ng mo er ngii a udoud er kid, ng diak di el kid, ng diak di el chad er a Belau. Ng di tekoi el kirel a udoud a sei, sel lengar er ngii er kau, e ng mo betok a ousbechem, mo soam el mengoit. E sel bo lak er kau, e ke adjust er kau el mo sel kuk ngar er ngii er kau. Me ng a kuk uldesuek a uasei, oi, moleng a udoud a lsekum te kongei er a beluu el uasei doleng. E ng di kede medengei el uasei ka mo belsel. Ng ngar er ngii a remelekoi el kurrenges a argument er a Olbiil e te kmo uasei ng di osisiu. A lsekum ng diak de take care er a government me ng metemall, e te mo mechebuul a rengeleked er a future. Me a deleng a udoud e derellii me di lungil, me te dirrek el mo mengkad er ngii a rengeleked er a future, ng diak el kid. Ng dirrek el ngar er ngii a klemerang aike el tekoi, ng di ngak a uasei, ng a udoud me le bo dodengei el kmo ng ngar er ngii. A ta er a tekoi er a Merikel el olekoi er ngii a sel bo er ngii a line of credit er any time el nguu tia el udoud. Omdasu e te medengei ker e te mla oureor el kirel. E merekong e sel ledubech a ousbech el kung e a kabelment el oltolt. Me lak de kora dongereng er a udoud, I guess is what I'm saying. Me sel bo lemerek tia el chelebuul, e a lemlak a ousbech aike el 6 million, e de luut el oluut el mo er a bank a bebil el kokedir sel belsed me bo lekekerei el 6 million. Le kid a ngar er ngii a kser kid el ua tia kid. Ng soad el misappropriate a udoud. E lak dorullii a llach el kirel a, let's say, ng ua health insurance. Me ng omuchel el mo betok a udoud er ngii, e a kumes a Olbiil e te mla dubech a uldesuel el uasei, e le ng kmal betok a kuk te ngar er a bebil el mo er a ngera el tekoi. E le ng chetirir, sel blals a chetirir el mo mengkekerei er ngii. Kid tia el tekoi a belsechel a me de luut el mo meleng, ng diak olengit, ng ungil el udoud. Ng ungil blals. O, ng ungil blals. Ng di a blals a blals. A blals. Ng di mo harau er ngii. Me ak uasei, me lak de waste. Sei kid a kora. Kau kmo tia uldesuem. Kora kmal mechas a renguk er kau, Mister Wilter, el uasei. Ka becherei di mo tia uldesuem, becherei mechas a rengum er a Wilter. Kemiu ng diak mesang el uasei, kemiu ng diak mesang el uasei ng mla mo edei el buil a siseb er tia el chelebuul. In fact, el chelecha el sils el 24 el kebesengil a buil e ng kmal mo edei el buil. Kemiu kom dobedebekii er a 23 el kebesengil a kot el buil, se a dekot el osiim er a skoki, a Taiwan me a kau el mei, bo a tourist er kid a stop el oldengelengel. Me ng bo lak a rechad el ngar er aika el room. El mei er chelechang e kemiu ng diak moes a restaurant el chesimer. Kemiu ng diak modengei el uasei ng ngar er a edei el telael el chad er a Belau er chelecha el sils me a rechad er a kot el beluu el oureor er tia el beluu a di kea urerir. Kemiu ng diak modengei el uasei a chelebuul er chelecha el sils a bai mondai a ousbech el a kuuchais er kau. Ngak a mla omes aikang, e aike el udoud, tia el 60 million a mo ngesonges. Ng di chelecha el sils, e kmo te bo ltobed a ngeseu el mo er a rechad, el mo er tirka el di kaurerir, me a mo er aike el rokui, aika el, tirka el di kasbechir a tax er tir, me a di kasbechir a loan er tir. E aika mo ngesonges. Chelecha el sils, e ng di kudengei el uasei, kemiu kom medengei el uasei, a omerechorech er a Belau a kmal mla mo klou. Me a rechad a ousbech a kar me a mo klou, le rechad a buul. Ng di ka hal e kom tirka kid. Se er a lekot el dubech tirka kid el tekoi, e kom dilu ng 6 el million. Di tia el mlo merek el Sunday, e ng ngar er ngii a kmo ng 10 el million el beskid a rechad er a Merikel. El mo olengeseu er a rebebil er tirka kid el mechebuul el chad er a Belau. El diak doleng. El diak doleng, el diak dolengit, el diak dokerang. Kede di tilur o. E hal e kulekoi er tiang el klou e de ngii Moses. E le kede dirrek el di mlo cherodech el uasei ng oingerang e ng mei a udoud. Me le ng a udoud el tekoi a meringel a ngii el klalo. Sel bo modengei el kmo ng ngar er ngii e ng mla mo diak el soam el mei. Te mlo elim, te mlo er sei kmo ng mesterir me tia el mlo merek el Sunday. Hal, tia kid a, aikang a ududir a rechad er a Merikel. El ultobed a Congress er a Merikel er a edei el buil er a Namemong, eru el buil er a Namemong, te mla remuul a kldei el llach, el olengeseu er a remechebuul el chad er a Merikel. E kid a diak. Diak. E a kid a ultuil er sel ochur. Hal, e dirkak el mei, aike diak a sebechir el melai el mo lmuut el ongeim el buil. Hal, bo, ngak a mla mo ak check er aika, diak a sebechir el mengai. Me ka me hal, e ka ududir a rechad er a Merikel. Stop er tiang. Hal, hal, di meskid el uldesuir. A lsekum a Merikel a mla rullii a llach, edei el buil diak denguu. E kid a mla mo edei el buil diak derellii a llach. E a omerellii a llach, e ng sebechem el di ngmai er ngii a nges. Oi, hal. Oi, aika di osisiu el government el dekiei er a chelsel. Me hal, hal e kuchais er kemiu, ng sebechel. El a lsils e ke medengei. O bo ng di omerellel a llach e 3 months el loruul er ngii. E mekerang e ngmai er a klukuk. Kom medengei. Ak mla mo edei el buil kuldiu er tiang. Er tia el cheldecheduch, e ngar er a radio, e ngar er a newspaper, e diak el meruul e ng di el a se a start a Sunday, e te pass er ngii a first reading er a House, a second reading er a Monday, e third reading er a Tuesday, e a Senate a mle pass er ngii er a first reading er a elii. Ke melekoi a omeleng el udoud, ke melekoi a appropriation a udoud. Aika el appropriation a udoud er a kesem. E a kebesengei a second reading, e te kiei er a lmuut el mo midnight, e a third reading a klukuk, e klukuk er a House. Me a, e uase, te sebechir el rullii by Monday, e sel mo er a obis er a President sign er ngii, e ngar er a May 1st, e ng di a Thursday, e ng mo start, mo sebechel el oureor er tiang. Ng di, of course, aika ngar er ngii a paperwork er ngii. Ng di kulekoi er ngii a uase, ki locha merullii er a ta el buil er a Namemong, eru el buil er a Namemong, e a ngeseu. Me a se diak el sebechem el outoktokl er kemam le ng diak a ngerechelam er ngii. A bai di kim kerekikl er ngak a dirrek el sei kid a osengek. Ngak a kerekikl er ngii a omals er kid. Me ng choit a ududed el diak dungil el omechur. Le ng sel a dekot el mesaod e aika kid el ududed, me sel omkot el mesaod, tia a mo 3 months el cheldecheduch. E a kabelment er a Merikel a dimlak a ngeso el mer kid, dimlak a chad el subedid el uasei kemiu a ultuil sel ochur el oba Merikel. Me ng ngar er a melengel a rael, me kede cheldecheduch e ngii a tmuu sel ochur, e dirkak a chad el krengesii el uasei minus sel ngeso er a Merikel, aika el dolekoi saod, aika bo domals er kid, kede mengoit a ududed. Ng kired el kerekikl er a klukuk er tia el beluu. Sei kid a uchul me ak bring it up. Sa ko, ngak a mla mo kuker er tir. Tirka ko mera er tir. Ngar er a meeting. Ngak a kumer er tir me ak mo kuker er tir el uasei aika ko meruul. Kmal remenges er tiang. E sel me lmuut er elii, e te kbedel e 700 el chad er a Belau a mla mo apply sel kirel a Merikel. E tia kid a kmo medengelii. Sel lsekum te mei aika el udoud, e ng mla mo ududed, e aike kid a tirke el chad a kuk ngilai a diak bo lolai a ududed. A dal e ng di osisiu el ngeso, me ng diak mengatul, ng diak mengatul bek el beras. Ke di nguu a one, e kuk ousbech er a one el bek el beras. Ng di sel kuk ngak a melekoi er ngii a kmo se, per e udoud er a chad er a Merikel, take care er a chad er a Merikel, te oungerachel er kid. But take care er a chad, me kuk me udoud er a Merikel sel mo oumerek a ududed, e ng di ungil. E ng di kuk at least te oungerachel er a chad, lak el mad er a kall, lak bo lorechor, e lak bo lechub. Ng di a tilechai a tekingir a rechad el diak longereker el uasei di molai er ngii el left and right. Kemam a simbai er a klukuk. Ngak a kuk diak mo ngar tirke el uldasu el uasei bek el di melai er ngii er a right. Ak di kulekoi er ngii el tekoi el uasei, sel kurrenges er a kuk molekoi er ngii el Ngirmang, ng uai a leka ouchais er a chad el uasei ka chebuul. Ng diak el ngii a ouchais er kau, ng ka ouchais er ngii el uasei ka chebuul. Ke medengelii tia el value er a tekingir el molekoi er ngii. Hale bo lemerek. Ke medengei, ngak a moderator. Ka mo orrenges, e le ng ngar er ngii a rechad el tia teletael er a kabelment er kid el uaisei. Rechad er a Olbiil a appropriate a udoud el mla ta el cheldecheduch er ngii, dirrek el kulekoi er a osisiu el tekoi el uasei, ng dirkak el dul a rechad er a state el uasei kemam a ousbech er a 25,000 el udoud el mei er kemam. E tir a ngmai el mesterir. E a uriul. E a uriul e ng diak a udoud, te uasei ng diak a udoud el mla mo diak a udoud. Me a lmuut el ta el tekoi, a lsekum kede chebuul e kede adjust er kid el mo er a chelebuul. Kid a diak de uaisei. President er kid a mo er kid el uasei, kede chebuul me kede ngar tiang, e ousbech a ngeso el rullid me kede di ngar er tia el teletael. A lsekum ke di mle melim a uain e mengastek er a everyday, e tia kid a team el mo er eou er ngii el tekoi. Tia diak el chelebuul. Tia a terrekakl el omeruul. Irresponsible el omeruul. Ka hale kuchais er kau e haruo ka onga, e me ngak a okuid a rekik. Oi. Ng di betok a temek el ngar er a Belau er kau. E a chad er a news e omes e merreder e ngar er a, olab a dul a klou el kebliil. Ai, la, di personal. Omes a rechad, hale morrenges. Ngak a diak kuldurech a rechad el uasei kom chebuul. Me kulengit er kau. A rechad er a Belau a diak el chebuul because a mo sesei el uduk a uasei te chebuul. Ngak a omes, ngak a dang, me a rebebil er ngak. Mo lmuut a remekekerei el chad el chebuul, el kumdasu er tir el chelsel el ngar er a euek, sa. Ng dirkak krengesii a chad e Moses el send er a letter me a lechub e ng call er a obis er a president el uasei, kemam a kmal songar er ngerang. E kau ke smecher. Ua rechad er a Belau a ngar er ngii a chad el mluches a babier el mo er a president er ngii el uasei ak chebuul e songar er ngerang. Ng diak, morrenges, ng diak. Ai, kid a, kemam a rechad er a Belau. Kid a uaisei, kid a rengud, ng di kede chebuul, ng di meringel er kid, ng diak a chad el remurt el mo buai, a dang di, hale kbeskau, hale kbeskau tia. Se er a lekot el mo er ngii tia el crisis el mei er chelechang. Ng dirkak a chimo el sens el lotebedii a kabelment er a Belau el olengeseu er kid. Te di aike el rokui el ngeso el ngar er a bebul a tebel er a chelsel a dullengit. A kabelment er a Belau a mla tuobed a tekingel el mo er a rechad er a Belau el rokui el uasei kemiu el chad er a amt er a Techobei el mo lmuut er a Ngcheangel a diak el metemall a urerir. Ng di ungil beserir. Ng di ungil beserir. Ngar er ngii a 700 el chad er a Belau el mlo diak a urerir, tirka el ngar er a ikel ngar er eou el delengchokl. Tirke el ngar er eou el delengchokl. Fortunately, a kabelment er a Merikel a mla soiseb a chimar er a chelsel tia el beluu el uasei ak take care er kemiu el rokui. E a standard er tir a ngar er a bab er a standard er kid. Me sel bo lengai a ududir, e ng sebechem el obo er a obis er a WAIO, ngera ngklel, el beskau a assurance el uasei te kemengiil er a check er kau, ng sebechem el mo melsau. Le ng guarantee. Sebechem el obo el dul uasei, oia, a udoud a dirkak lemei e ng di ke eligible el mo er tia kid el amount, sebechem el nguu el mo blil a Surangel, te verify er ngii, e a klengar er kau a melemolem. A issue el kusaod er ngii a sei a government er a Belau a dirkak el ngar er ngii kid el rokui el tekoi into consideration. Te dirk omdasu a sei kede choitii a 23 million, e mo longir a 60 million, e rullii a klengar er kid me kede dirk sel norm a kired el maintain er ngii. E a beluulechad el rokir a diak louaisei. A uchul me ak di bring it up. Ng diak di kid el ta a kurusi. Beluulechad el rokir ng diak louaisei. A Taiwan me te mla mo, me a Saipan a diak loureor a sensei. Ng di kid a mla mo stick to some sort of a dream el di maintain er a status quo er kid el uasei ng diak, kede di oureor, aki mo meleng a udoud. E a klukuk a doker er ngii. Sei kid a issue el ngak a bring it up. Sam, kmal orrenges. Ak mo ika di dul bilas el merael, a Saipan me a Guam me kid, kid a. E a lsekum a kuk ta er a bilas a, e kid a sebeched el ungil merael. At least e kuk keep er sel uasei, kuk at least, e lak bo dochebul uaisei, dosiik a rolel me aika el, e dosteam a omoleng a udoud me a rengelekem a mo harau, me a lak moleng a udoud e kuk metemall a klengar er kid me a rengeleked a metemall. Ng di at least a kumes, me kede meklii tia el bilas el dengar er ngii, me a rechad a lak bo lsengereng. Me a lsekum tia kid, e tia a mondai er ngak el uasei, ngera me a rechad er a government a tokubets el chelechang, e tirka el kuk diak ngar er a government el lmuut el obdois er a uaisei el mo ngesonges a ududir, me a ulak mo er e remuul a ngeseu el mo er tirka el chad, me lak kuk di mo ngelechang er tiang, e mo ngii tirka el briber me a redong. Me sei mla mo edei el buil el government el ureor er a government el ngar er a 600 a ungil besrir. E tirka el ngar er a private sector a ngar er a 400, 500 a betok el besrir. A uchul me kede kaititekangel er ngii, me ngka kid a rubak el orrenges. Ng ngar er ngii a bebil er a beluu el di ua ikid. Ng ngar er ngii a bebil er a Saipan me a, el diak el bo lomed a udoud el mo olengeseu er a rechederir. Te kuk ngosonges a ududir tirke el ungil besrir me mo sebechir tirka el ngar er eou el mer bab. Sei a kuk ta er a cheldecheduch el dorael er ngii. Le ngak a lsekum ng dikea kelam, e te omuchel a rengelekek el mo, ngak a mo last el, a di kulim a uasei ng di ungil. Tia kuk blitokl. Kom ngar stake, kemam a melim a uasei, uasei. Be ere hale mo ngii a ududir a rechad er a Merikel el mei, e kemam ki di mo lemolem. Me ng, it's just a process el diak kim accept er ngii el mo meleng, ngak a diak accept er kid el mo meleng a udoud. Just because e kemiu a enjoy er a klengar er kemiu me a mebuul. Me sei, hale bo delengem el bo lungil besmiu me a ta er a klebesei a rengelekiu bo leharau aika el blals. Sei kid a unfairness el kumes er ngii a uchul me. E kemiu mo songerenger, e kemam ki medinges, me sel lemei a udoud kung e kim, me se kemiu. A uchul me a tekoi er a economy a kirir el mes aika el ngeso el bla dengai. Le ta er a ngeso el bla denguu el kumdasu e ng worth er a millions and millions, aika el test kits me a rokui el tekoi. Aika kid el take into consideration. Tia el skoki el mle er a elii a 1 million. Se kirel minus er a sel 60 million. Aike el mla er a diall er a Taiwan el mei a ngar er a 5 million. Kirel a di ng mo 10 million a dousbech er ngii. Di kme insist er a sel 60 el ng saod el uaisei el tekoi er ngii a rubak. Kede dirk menga stake e mlim a uaia. Bo monges a lius er beluu e kede di ulchebulang. Ng di a mechal e bai kuchais er kau er a ikel llach el mla tuobed. Ng ngar er ngii a ultuil er a Senate el nambang er ngii a bill, Senate Bill 179, er a sel ongeru el ureor er a last week. E ng ngar er ngii a ultebedii a House er sel Sunday, el President a mle introduce er ngii, el number er ngii a 10-13, 133-14. Aika kid el teblo el mo llach, aika kid a ikel mo mengedmokl er a ikel ngeseu el mo er a rechad, me a mo er a government. E a sel ultebedii a Senate a specify el uasei, ng tela mo ududir a rechad, ng tela mo er a dengki, me a mekerang mo er a tax me aikang. Ng di a sel kuk ultebedii a House, e bla lekengei er ngii a House e mo er a Senate, a kuk di otobed a 20 el million el mo er tirke el ngar er a private sector. E dirrek el set a teletelel a udoud el mo er a government me ng diak el mo er a government. E aika kid el 60 million el bla lekengei me te mla sign er a llach er a elii, aika kid a mo harau aika kid. Ng di a sel mo, kmal sel mo harau a belsel. O, ng di a sel kid el kuk mondai er ngak a sel bill er a House el ngar er a Senate. A di ngmai aika el rokui el klisiich el msa minister er a finance. Di mo 10 million el msang. E merekong ngka a mo oltobed a udoud el mo er a remechebuul, me a mo er a tirka el urerir, me a mo er a tax. E diak el uasei, ng tela amount. A mo orrenges, e la orrenges er sei. Isei er a rellii a crisis er a Housing Authority, e lak loruul er tir a rellii a authority. Bo dosiik aika el obis er a, ngak a oumera el uasei, kede di ngmai msa Minister er a Finance e ng merous el oltirakl er a babier el ngar er a medal. Ngak a oumera el uasei. Ng orreched. Kede bypass a rokui el procurement, e di ngmai a authority el msa Minister er a Finance, me ng rullii a standard el babier el debo er ngii kede ngmai a ududed, e kede mo er ngii ngmai a ududed. E se er a letobed a ikel. Diak lomiil, diak olekir a ruchellel el mei el omiis er ngii. E se er a letobed a ikel udoud er a BOFA, e te ua ta tirke el ngar er a bab el chad el mle kot el mo ngmai a ikel udoud. E tiang, ng diak mo, kede mesaod er a klukuk e ke ngar er ngii a animosity er kau el kirel a chad er a government er Belau. Diak, tia kid a point. A sel kmal objection er ngak el mo er a tekoi el loruul er ngii a Ngirmang a tia kid. Ng dirkak kisterir a leadership er Belau me a lechub e te group er a mechas el chad er Belau el uasei, mo er a chedemiu e kemam a telemall a chelebuul. Me ng kired el mo telkib el kerekikl el omals er kid er aika el tekoi el uaisei. Le kid, ngak a Ngirmang a ulak melekoi el uaisei, kid a historically e ng soad el uaisei. Ng soad el omals er kid. Aika el grant a, ke kmal mo remember aika el tekoi, ak mla minister me ak meruul aike el babier me ak mlo medengei me tia el diak lungil ki mo ruul. Hal, tia el ngar er ngii a hal, hal, finish. Hal, hal. Ngak a moderator, ng diak. Chelechang e kede hire a rechad el ultuil er a grant el kirel a cancer. E ke uasei, kemiu mereched el hire a rebetok el chad me le bo er ngii a urerir e tia a udoud er a Merikel el dorael er ngii. Ng mo er ngii a furlough me a lechub e ng mo cut a budget er a rechad, a rechad el oureor er a federal a se kemiu a sebechir el lmuut er kemam el kemam a oureor el mo er a government er a federal government er a Merikel el mekull el omekngeltengat a pay. A udoud a. Me ak meluches el mo te melekoi el mei el uasei, ng diak el mera el tekoi. A federal government er a Merikel a olengeseu a beluu el ultirakl er a llechir. Ng diak mo oltirakl er a lechemam el kirel aika el tekoi. Oi, kom oltirakl er a lechemam el kirel a otobedel a udoud el eko, ng di diak kim dictate el uasei ng tela ududir a chedemiu. Ng oltirakl er a llechul a belumiu. Le kid a di soad a sei kid el tekoi el free. E mla bes el uasei a free el tekoi a diak, ng diak a tekoi el free. Somebody has to pay for it. E lak mo el mong e ng stop a grant el mo er a ta er a federal grant. E te kmo uasei, kom mekerang, kemiu a rechad er a finance e mruul a chance me bo lebeskemam a betok el udoud el mluut el mo sebecham el mo paid under the government of Palau. E ng mla bla de force el mo meruul a bebil er aika el tekoi. Ng diak el, dimlak el capability er kid. Ng diak el. Ak di meskau 1 minute e ng last, last, last. El ak di mo ouchais er kau el uasei, tia el dengar er ngii a dirkak a ta el dubech er a beluulechad me a Belau er a irechar e kau el rubak er a eua el tela el rak se a remer tia el beluu el mei er chelechang. Dirkak tia koltang. Bo modengei. Me tia el chelebuul el ngar er ngii a dirrek el koltang el chelebuul. Me a irechar el describe a te mesa mo oureor er a kabelment er a Merikel, el sibai a rechad er a Merikel el kid a mla eungel. Ng di tia el ngar er ngii er chelechang, tia ngodech el taem. Ng diak el. O, hal, ngar er ngii a tia er a beluulechad el rokir el Belau. Enough, enough. Moreng. Sei kid a answer er ngak el mo er a comment er kau. President er Belau a dirkak el duudechebuu. Remind yourself. A president er Belau a mla tobed a tekingel. Ngka kid a ngar er a news el try el meruul a tekoi el mo relax. E uasei, sei kid a statement er ngak el merreder er kemiu el rokui, ng diak bo lak a ureriu a rechad er a government. 60% er a employment er Belau a chad er a government. E diak a ta er tir el mlo chebuul. Le ng mla kmo president el uasei, "Don't worry, be happy, kom di ududel." Me kid a dongedecheduch er tir a minuscule. Me tia el tekoi a dirkak a ta el happen el mer kid. Ng di tia el subject er a omals er kid a mla mo 100 times el happen el mer kid. Kid a everything el happen, kede melsid er a sewer, kede melsid er a dengua, kede melsid er a Capitol er kid, kede melsid er a everything. Me kede di try el subed er tir a rechad er Belau el uasei, ka mluut el mo ungil el omes, ng worth a $60 million tia el bo detuu er a chelsel. Does it worth? A dang require a ungil el omesuub. Me sei a last statement er ngak, e chelechang kede choitii tia el kede mla mo merek er kid, e ng medechel a last el 10 minutes er kid. Me chelechang ak meskau a politics er kau me ke mo er sel soam. Sei a subject el bo mtuu er a chelsel, you have 4 minutes. Ak kil dau el mo er a rubak e mo ngeru. E mo follow er ngii. I see. Ngak a oumera a rechad el remurt er chelechang el uasei ng tia ungil lesson el tekoi el bla debo er ngii. A di kisa el kora shortfall er a ikel eru el program el bla krenges, el program er a Lindsay me a Johnson Toribiong. El, I think kom a da tia bla me interview. Te mesaod a sisebel a udoud. A le ng kmal di melekoi er a osisiu el tekoi el bla krengesii el melekoi er ngii er a ngar er a mong. E a bo krecall er ngii el tekoi, sel tekoi er a A pension el ta el ulengesechii el mo 25 dollar, tela el mo er a pension. El mle depend er a udoud er a outside. Ng mle udoud er a gambling er a rolel a ikal tekoi er a internet. Internet. E mlo diak el materialize. Me te mle erase sel llach er a uriul er a, el pay er a first payment, me ng mla uas, te lmuut el erase. Me ng di comment er ngak el mo er a ikal uldasu el soad el mlai er a outside, tirka el mo chang, tirka el sorir el mo president, a uasei, a kot, e a kumdasu a tekoi er a economy er a Belau a kirel duubech er a chelsel Belau. Ng diak el kired el count a outside investment. Ng di ungil a doruul el kirel aikei. Ng di kot, e bo dedalem a keled el mo er ngii, el mo airai el diak depend er a rechad. Ng mo sisiau a latex. Oi, bo doruul aikei kid el tekoi. E kid a mla mo, a lsekum ng diak el sebeched el ngar er a sers, e bai de pay er a rechad er a Bangladesh el meruul a sers. Ngera me kede pay er tir el meruul a rael, e kede pay er tir el meruul a sers. E le ng a nai le mechas a se ke ousbech er tir, e a kabelment er kid a kmo se ng diak, mekull, ng diak bo lebetok a rechad. Sei kid a kulekoi er ngii el tekoi. E le Johnson a kuk tekingel el lolekoi er ngii el diak bo le complete er a uldesuek a tia di. Ng ungil el uldasu el ng uasei, ak mo olengeseu er tirke el kot el mechebuul a rechad er a Belau. E ngak a uasei ng mo, ng kirel mo olengeseu er a rechad er a Belau el rokui. Le kid a kakerous a usbechelled. A usbechelled me a stature er kid er a tia el belkul. Ng diak el sebechek el compare er ngak el mo er a kuk delengcheklel a Oia Surangel. Sei kid a problem er a housing. Ng kirel mo er ngii a subdivision er a bek el state. Me a rechad el mera el chebuul el diak el jobless, a sebechir el government a provide a blirir el free. E tirke el kuk ngar er ngii a ududir e tir el klei kei el blai er a government, e ng sorir a home, e sorir a summer house e ng ngerang. Kuk bititir el mla apply el okiu a tekoi er a bank. E ng sebechir el meruul er ngii. E chelechang e ng kora ua ia bla el change a tekoi er tia el administration er a kuk uldesuek. Sel kot el rongesii a housing program, e ng kora ua ia bla el kirel mo er tirke el chad el mla mo dik, me a lechub e ng tirke el helpless el diak el sebechel el mo er ngii a blirir. El mo el mong a lorael el mo el mong e ng mocha bank a control er a income er a chad a mocha control er a lease er ngii. I mean, a blil. Me a lak a urerem e ng diak el sebechem el mo er a loan. Sei kid a blo kora mlo telkib el kom mla remember el mle ta el kuker el uasei, ka me doker a minister me mle explain el uasei tia el program a kmal ngar er a moktek er ngii. Bo dodengei me lak di donguiu a uldesuir a rechad er a beluu, a ngike el speaker er a Ngardmau el uasei, e a sel aki mle ngeseu a president e ng kora dilu el uasei kemam ngar er eou er a 3 dollars. E chelechang di kal sebechel. Aki bai mla fail. Kam sbedemam el uasei ngar er ngii a mera el tekoi. Sei kid a uchul a kmo uasei omelekoi a ngodech er a omeruul. Sei kid a politics er ngii a kmo sei. Diak, e le tirka el sorir el mong. Bo er a idung, e lak kuchais er a. Lak mo er a politics. Mo er a politics, tia el loruul er ngii a president, mo er a chad el uasei, kemiu el chad er a kabelment a diak bo merek el oureor, me di ungil a klengar er kemiu, e dolengasech er tirka. Kmal ungil politics er a president. Kmal ores, ngka merolung. E kot el hurui el president er a Belau a mla mo tela truich me a elolem el rak. Me ng kirel a legacy er ngii a kirel el kmo mesoal er sei. Me a uchul me a Ocean Conference, me choit a 8 million e di mengedmokl e diak bo le postpone er ngii, me tia el ikang. Me ng kmal ungil a politics er ngii, sel tebedang, e tirka el chad er a kabelment el ngar er a bilas, e tirka el mla ruebet er a daob el chad er a kabelment, el olengasech er tir. Me a December el ungil el lorael. Me ng ungil politics. Ka kbo ngar er ngii a kulterekokl el mo meruul a decision. Me a kumes er ngii a politics, ngak a bai kuk omes er tia el uasei. Me kuk domes er a politics, me kuk bo domes er a politics a ikal state. Tia ikid el chelebuul el ngar er ngii. A bai mla mo uchul me kau me ke mla mo er a temem er a, e kau me ke mokl er ngii, me ngak a mo kuaisei. Me a betok el chad er a Belau er chelechang a mla mo melalem a dellomel, me a rengelekir a mla mo oureor, e mla mo kaingeseu er a delongelir, e mla kaukled. Ngak me ng dirrek a ikal merekong el edei el buil a kmla mo oldingel er a betok el chad el dirrek el dimlak kisterir. Me ng, a kumdasu a kmal ungil politics er chelechang, tirka el ngar er a bab el chad. Kemiu el chad er a Olbiil er a Kelulau me a president. Ng nguu tia el politics el mo er a state. Ng nguu tirka el governors, tirka el rubak el ngar er a state, tirka el elected legislators. Ka bai kuk concentrate e mkedmokl a program er a state el mo melalem a kall, mo mekeroul a ngikel, e dongetmokl er aika el cheldebechel er a state me aika el hamlet er kid, e de clean a olkelled, mo desongel er kid, e dolalem a dellomel, e de lmuut el rullid el mo meringel el oureor. Me aike el cheldebechel el de bla er kid a ngar er a mo sal mekekerei el dmak el kaingeseu me a ngerang, se me aike el rokui el bo lemedmokl, e dirrek el bo domuchel a siobai el me aika kid el bebil er aika el udoud el mo er a mekekerei el aika el hamlet me a siobai me a business er a ta el chad, me a group er a rechad, me a remechas, me bo sebechel el obisii tia el beluu. Me a kumdasu a bai de nguu a politics el mo er sei kid, le tia el politics a diak el mekngit el tekoi. De mla rullii el mo negative. E a politics a mle ungil el tekoi, le sel tekoi er a guard a sei, art of possibilities. Me a sei kid el politics a kuk soak el omes er ngii el uasei, de nguu a politics el mo er a beluu, me aika el ulengeseu me aika, me de rullii el mo er a politics, e de rullii el mo ungil el mo suub. Sei a politics er kau. Uaisei, a le ng dirkak declare. Ng dirkak declare. Me a le bai clear di one el tekoi, merekong e bong. A politics e Moses a diak el sebeched el erase er ngii, ng diak el sebeched el rid er ngii, le ng part er a klechad er kid el mla mo soiseb er ngii, tekoi er a democracy, tekoi er a politics. Ng di ak remember a tekingel a Etpison er a rorang el uasei ng mera el uaisei a olei. Politics a diak, unavoidable er a Belau. Ng uasei ng kmal di ua rrom a olei. Ke kuk ngii el mei a sebechem. Ng diak bla mechitelau a politics le ng tomellau. Tekoi, sei kid a ktelii er kau el uasei ng ungil tekoi, obo se mera el spell. Ng di kuk msai el mo imis, a politics a mo tomellii a rechad el tomellau. Ng di ngak a sei kid a politics er ngak. Ke mention er a administration me tirka el omerreder er a loruul er ngii el uasei te olengasech er a remla mo er a daob el mei er a bilas me ng mo sebeched el merael. Me ak beskau a kuk mle politics er a former governor er Oreor, Mister Adachi. Se er a loliuid er a kabelment er Oreor, ng ultebedii a bank book, ng ulodersii er ngike el beches el governor. E uasei a klengar er a rechad er Oreor a di mle ungil, dimlak kumals er tir, aika el 20 el miliol me ng kiderii tia el bilas, ng ngar er ngii a llechul er a next 4 years. Tia el politics el mo lekoi er ngii a ngike el mera el me ngmasech, a omngai invoice me sa uasei a belsem a 6 el miliol, e tirka el bla khire er tir el rokui a dikea rolel e mfire er tir, ng di ng kirem el mo harau. Me ak di kmo ikel ngak a diak a politics er ngak. Tirka el rokui me te dirrek el mo bengkel me harau er tiang. Ngak tia el melekoi, ng di sei kid el, e ak kakerous er a teblo el tekoi el dechedecheduch er ngii. Kede mekerang e a, le ng ngar er ngii a chimo el tekoi el ngka el rubak a mle minister e mle negotiate er a compact. Ng ngar er ngii a chimo el tekoi el diak el riid er a bdeluk er a dekot el omuchel tia el tekoi el mei er chelechang. Aika el sesei el ududiu el kim ngai el meskemiu, om ngai a bebil el mei me kom meleketek er tia el belumiu, e ng ngai a bebil el mo locha er a bank, me a uriul er a 15 el rak, e a belumiu a mla mo di ngii el merael. Chelechang me a 23 el rak, e a ltaut a rekek, e ng diak el sebeched el mekerang, me kede omals er kid. E tirka kid el ngar tia el obis er chelechang a lsekum ng diak a cheleuid, ng 90 el basent er a taem a lorreder er kid. Dirkak a ta el change. Ng di mle eua el rak el tilobed el bo er ikl e a Toribiong a soiseb. Me a le di mle four. E a uriul tia kid er a 1990 el mei er chelechang el di tir. 32 years. 32 years. Me alta ke kongei el uasei, oi, bo momals er kid e morael el mo kairirei e tir a next me bo el chelebangel a blals. Ngak a reluctant el uasei, se rael. Me ak di kmo el uaisei, e aike di uldesuam. Me a diak a lellecheter ngii a ngii di el chad er tiang. Ki kaititekangel er a delongelam le ki oumera el uasei tia el pandemic el dengar er a chelsel a betok a 4 el uldasu, e betok a techellel a tekoi er a rakt e ng me soiseb el mer kid. A uchul me aki mesaod er ngii. Tia el tekoi er a economy a tekinged a rechad er a Belau el rokui. A uchul me aki di blechoel kaititekangel er a chelsel el osiik er a rolel. Aki dirrek el olengit er kemiu me bo mungil el omdasu. Le klukuk me a sengkio er kau a decide er a ungil Belau er kid el rokui. Kom kmal mesulang, e bo mlecha a mask er kemiu, e clean a chimomiu, e a pandemic a dirk ngar er ngii, dirkak a lak el bo er ngii. Me sei a kuk kora teletelel a Kausisechakl er chelecha el ita sils, e kom kmal mesulang. A di uchei er a ki bo merek e ng di soak el ouchais el uasei kemam a rechad er a Kausisechakl a sponsor er kemam a Palau Water. Er a mo blechoel sel kim ngar tiang, aki soak a di nguu tia el techall e mereng a sulir a rechad er a Palau Water. Aika sel de ngar er ngii e ng mo medir te omo er a koled el me te blechoel support er kemam er a Labaral, me kom kmal mesulang, e a lebo er ngii a tebi bo mechar a imeliu er a. Okay, me a sel mei el Sunday, e sei a Kausisechakl.